So I'd like to welcome everyone here today to our special celebration. Today we celebrate all the children having started to Seo searmanas fáilte ag Pobalscoil Niamh-Meon Eile. Scoil an ar chur páistí ó chrí hir déag éagsúla, tús lína heidethes bunscoile am líana. Bhí an searmnas an seoirmaidin thar cín ar fad. Bhí sé sin de léir go soléir ó thaobh na tuismitheoirí teacht amach agus iad ag chur fáilte roimh na páistí agus ag chur bannachtaí orthu ina gcuid teangacha féin. Tá áite gach aine sa sochaí na scoilne seo. Да, ехто боксом дешера, новости футболаш, новости деш. W szkole i w nauce i żebyście były szczęśliwe na tych lekcjach. Freisciún na scoilne seo ar winter gach creidirh agus iad siúd gan creidirh ar bith. Agus déantar é seo tríd an glór goodness me, goodness you. Agus sé crí an chlár seo ná scéalta simúla ilcultúrtha atá ábhartha do síl an báiste. Ag deir gach seachtain tugtar agchomara den ceach sin den na tuismitheoirí. Agus tá sé de gúgus an sin ag na tuismitheoirí chun an scéalta agus chuilead a rinne mar rit na seachtaine a bhíú agus a phlé ina ggóthaigh féin sa mála. Cé go bhfuil an méid sin daoine ó tíre eile agus an méid sin teangaithe teachta scoil seo chuile lá agus sé na glóir léir bháile agus leironn siad teanga eile sa mála agus bhí sé Harbh táhachtach dúine sa scoil seo chun é sin na heileire. Each of those children, one of them to be the powerful man in this country. It was exactly what we wanted. It was a new school. Everybody was very enthusiastic about it, so we felt this was a good environment for the children to learn. Very encouraging, and the diversity of the different beliefs and traditions was also a bonus as well. It makes it exciting and interesting for the children. I love playtime and I love my school. Favorite thing is painting. My favorite part about school is when Jim comes and we play football. A scoil í seo a dáas an san áilúntas a dag forbarí an tíidir chéaltí in na nné. Tógadh an airgnamh seo ar dús mar golfing village agus mar ealar an cúlach na míochta so níor tharla sé sin. So tar éis sin bhí sé chuna bheith in cinlín ollscoil le haid daoine ón Saudi Arabia, ollscoil béarla. Ach a rís níor tharla sé sin ag an deireadh, so bhí sé just bhí an fergan na fáca ar feadh gá bhliain an sin gan rud ar bheith istrigán. So an sin ceannig náma an ferganmh agus an sin deisigh sé an ferganmh an gá scoil na náisiúnta. Ná ire i gceantar cosúil leis an gceantar seo. Tá sé de gús ag an scoil an pobl sin a crothú, mar tá sé go léir teach ó gachúnú an dain agus tá spirid anhá crotha ghain sa scoil, tá na hismóirí Harbh tuiscinach. Seo an príomhrud atá acu agus iad teachtain seo gachmáidin agus gachrónna chun na páistí a bhú. Búla siad na chéile agus drígar níor tá sé de crothú pobl dómh féin agus tá anmh ródá sin agus ceapan a bhfuil rólánach ag an scoil chun é sin na dhéana.